Diolch yn fyddio. Diolch yn y Dio Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac yn i'n cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti bresynoli dy hun ac i weithio yma yn ein plith. Tyrd i ni'n gofyn i hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau ein gwasanaeth trwy ganu'r Emyr 60. Pam rofna fenaid gwan wrth weld a neirif lu, yn amau bod i'm ran a hawl yn Iesu ci, gwn mai dilith wirionedd yw fod cariad Duw yn para byth. Emyr 60 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau'r mis, sef Ionawr y 18, Ionawr 18. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am 3:30 wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gan i ganu tra'r ein heistedd Emyr 411, 411.
Byddai'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan, y 15fed benod, Ioan penod 15, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ioan 15 ar adnod gyntaf. Myfi yw'r wir winwydden, am tad yw'r llafurwr. Pob cangen yno fi heb ddwy'n ffrwyth, y mae efe yn ei thynnu ymaith, a phob un a ddygo ffrwyth, y mae efe yn ei glanhau fel y dygo fwy o ffrwyth. Yr awr hon yr ydych chwi yn lan trwy'r gair a leferais i wrthych. Arhoswch yno fi a mi yno chwi, megis na all y gangen ddwy'n ffrwyth ohoni ei hun, ond nid erys yn y winwydden, felly ni ellwch chwythau, ond nid arhoswch yno fi. Mae fi yw'r winwydden, chwythau yw'r canghennau, yr hwn sydd yn aros yno fi a minnau ynddo yntau hwnnw sydd yn dwy'n ffrwyth lawer, o blegyd hebo fi ni ellwch chwi wneithir dim. Ond nid erys un yno fi, efe a daflwyd allan megis cangen ac a wywodd, ac ymaint yn ei casglu hwynt ac yn ei bwrw yn tân a hwy a losgyr. Os arhoswch yno fi ac aros o'm geiriau ynoch, beth bynnag a wellysioch gofynwch ac efe a fydd i chwi. Yn hyn y gogoneddwyd fy nhad, ar ddwy'n ohonoch ffrwyth lawer a disgyblion fyddwch i mi. Fel y carodd y tad fi, felly y cerais unnau chwythau, arhoswch yn fy nghariad i. Os cedwch fy ngorchmynion, chwi arhoswch yn fy nghariad, fel y cedwais i orchmynion fy nhad, ac yr wyf yn aros yn ei gariad ef. Hyn a ddywedais wrthych, fel yr arhosau fy llawenydd ynoch, ac y byddai eich llawenydd yn gyflawn. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod ger dy fron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn dod yn rhai sydd wedi ei golchi'n llwyr lan yn ei waed ef, fel rhai sydd wedi derbyn maddeuant pechodau, fel rhai sydd wedi gweld ei pechod, ond wedi derbyn yn erth i edifarhau ac i bwyso yn llwyr am iachawdwriaeth yn yr arglwydd Iesu. Ac felly o Dduw, dydyn ni ddim yn pwyso ar unrhyw ymdrech bersonol, dydyn ni ddim yn edrych ar ein gorffennol ni gydag unrhyw falchder o gwbl. O Dduw, does dim byd gyda ni, ni'n dod yn waglaw ger dy fron. Dydyn ni ddim yn gallu edrych yn ôl at unrhyw ymdrechion crefyddol, mynychu'r capel neu canu'r emynau. Dydyn ni ddim yn gallu pwyso ar yr athrawiaeth i ni'n honni ein bod ni yn ei wybod ac yn ei garu. O Dduw, i ni'n dim ond yn gallu dod ger dy fron, dim ond yn gallu dod yn hyderus o'r flaen oherwydd dy fab yr arglwydd Iesu Grist, oherwydd yr hyn a wnaeth ar y ddeiar hon yn ein lle ni, iddo gyflawni'r ddeddf yn ein lle ni, iddo gymryd ein cosb yn ein lle. Ac o Dduw, i ni yn llawenhau ar y sil ei fod wedi atgyfodi yn fuddugoliaethus ar y trydydd dydd. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd, yn diolch am ffordd iachawdwriaeth, yn diolch am heddwch cydwybod, yn diolch am sicrwydd cadwedigaeth. Ac felly o Dduw, i ni yn dyfoliannu di, yn diolch am drefnu hyn cyn llunio'r byd. Yn diolch am yr holl fendithion sydd i'r saint, dy fod wedi addo bod gyda ni bob cam o'r ffordd. I ni yn gofyn o Dduw, tra ar y ddeiar yma, tra yn rhodio fel pererinion ar y ddeiar yma. I ni yn gofyn am nerth o Dduw, pan i ni'n gweld y llwybr yn anodd ac yn unig o Dduw, pan i ni'n gweld yr un drwg yn ymosod o'r naill ochr i'r llall. I ni yn gofyn o Dduw am y nerth sydd ei hangen. I ddyfal barhau, i ni yn gwybod ac yn llawenhau yn hyn, mae ti sydd yn dyfal barhau gyda ni. Ond o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni hefyd, yn ein hymdrech ni a byddwn ni yn dyfal barhau ac yn cerdded ar hyd y llwybr cul. Na fyddwn ni yn troi ein golygon oddi ar y llwybr, oddi ar y nod, oddi ar diwedd y daith, oddi ar ein gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn gofyn i ti'n helpu ni i ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd o'r lle y daw ein cymorth. Felly o Dduw yn cyflwyno yr oedfa hon i ddofal di, o Dduw, i ni yn gweddio y bydde di wedi'n paratoi ni ar gyfer yr oedfa. I ni yn gweddio, o Dduw, y byddwn ni wedi dod gyda chalonau sydd yn eiddgar i ddod i di, i gyfarfod â thi, ac o Dduw yn gwybod yr hyn sydd yn bosib i ddigwydd bob tro i ni'n ymgynnull o gwmpas dy air di. O Dduw, y gellu di ddod lawr un plith. Ac felly ni'n gofyn y bydde di yn dod un plith yma
I ni'n gofyn y bydde di yn tywallt ysbryd glân arno, ac y byddwn ni yn cael gweld y ffordd yr wyt ti yn gweithio. Beth bynnag mae'r un drwg yn sibrwd ac yn dod ac amheuon ar ein traws ni, ac yn dweud mae di nod, di bwrpas yw'r cyfan. Nad oes diddordeb gan neb yn y gwaith, nad oes gan neb diddordeb yn yr efengil, nad oes diddordeb i ganu dy glodydd. Ond o Dduw, i ni yn gofyn i ti fadde ni os i ni hyd yn oed yn ystyried y sibrydon yma, yr amheuon yma am eiliad. I ni yn gweddio bydde di yn helpu ni i godi ac i ddyrchafu dy enw di, goriwch pob enw arall. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio y byddwn ni'n gallu gweld yr herio'r un drwg y prynhawn hwn, wrth i'r ysbryd glân ddod lawr ac i'w yrru ffwrdd, ac y bydd yn agor llygaid y deillion mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr. Tyrd felly bendithio ni diogelan hamser ni yma nawr, paratoni ar gyfer wythnos arall i fyw mawl a clod i ddenw di. Tyrd, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 205 o llyfara a ddyfwyn Iesu mae dy eiriau fel y gwyn, oll yn dwyn i mewn dangnefedd ag sydd o anfeidrol rhin. 205 gyda ni sefyll i'w chanu.
Gyda'r testyn o'r Efengyl yn ôl Ioan, y 15fed benod, Ioan penod 15 ar 2 adnod gyntaf. Myfi yw'r winwydden, am tad yw'r llafurwr, pob cangen yno fi heb ddwy'n ffrwyth, y mae fe yn ei thynnu ymaith. A phob un a ddygo ffrwyth, y mae fe yn ei glanhau fel y dygo fwy o ffrwyth. Nawr, dwi'n cofio o'r sawl achlysur dros y blynyddoedd yn cael trafodaethau gyda chyfeillion a phobl ifanc ac yn y blaen, tra yn un o'r pobl ifanc ac yna wrthneiddio, efallai eraill. Dwi'n cofio blynyddoedd yn ôl yn cael trafodaethau ac yn gweld ymateb pobl yn amrywio. Rhai efallai yn y bywyd yn honni fod yn Gristnogion ac efallai eraill ddim yn Gristnogion. Rhai a oedd yn honni bod yn y bywyd ond efallai nad oeddent wedi deall erioed. A'r hyn o'n i'n ffeindio'n aml iawn, yn enwedig pan i chi'n sôn ymhlith y garfan y bobl ifanc, a mae'r rheini nawr wedi tyfu, wedi cael plant, ac mae plant nhw wedi mynd falle cam ymhellach efallai. Ac yn cael trafodaethau gyda'r rhein, felly beth yw cyflwr ein gwlad ni bellach pwy a wyr? Yn gweld yr anhapusrwydd yma, pan yn mynegu barn, ac yn cwestiynu efallai safiad rhywrai. Ac yn gobeithio, fi'n siŵr byddai'r rhain yn fwy na pharod i ddod i ddweud yn wahanol, byddwn ni'n gobeithio bod ni'n mynegu barn yn raslon ac ddim yn modd caled, ond dyna'r cyhyddiad siŵr o fod bob tro. Ac mae'n ffordd rwydd iawn ond yw i ddod mas o'r ddadl a dweud, o, i chi'n galed ac i chi'n gul, i chi'n dweud mewn ffordd hyn a'r llall. Ond os yn mynegu marc cwestiwn dros proffes rhywun, neu rhyw rai, efallai bod chi yn sôn am rhyw garfan o'r eglwys, a falle bydda chi'n sôn am yr eglwys Catholig, dwi'n sôn am lefel felly, pan o'n i hyd yn oed yn cwestiynu yr elfen honno, mi fydd yr rhai oedd yn honni fod yn Gristnogion yn edrych yn dweud, pobl yr eglwys Catholig ddim yn Gristnogion? Sut allai fod? Chi'n galed, i chi'n gul, a rhain yn bobl efengyledd, ddim yn deall y peth. Ddim yn fodlon sefyll, a ddim yn fodlon mynd i rhyw gynadleddoedd lle oedd pob math o wahanol enwadau a chrefyddau yn ymuno, ac felly pan oeddech chi'n dweud, wel, dydyn nhw ddim yn credu'r Efengyl fel i ni'n dweud. Felly, yn ôl Cristnogaeth ar ôl y Testament Newydd, a'r Hen Testament sydd o'n blaen ni, yna gallan nhw ddim fod yn Gristnogion, achos dydyn nhw ddim yn credu'r un pethau. Mae yna rhyw athrawedd arall dyn nhw, be bynnag maen nhw'n ei ddweud, ac o'ch chi'n gweld gwynebau pobl troi o fod yn liw cyffredin i fod yn fwy coch, yn borffor ar oed bron iawn ffrwydrad yn digwydd o'ch blaen chi. Ac yn aml iawn ddim yn berson poblogaidd iawn. Ac yn sicr, byswn ni ddim yn trio mynd ati i dod â marc cwestiwn ar ryw unigolyn penodol, byddwn ni ddim eisiau mynd allan o fy ffordd, ond pe petai rhywun yn gofyn fy marn, efallai mi fyddwn ni yn ceisio edrych ar rheini, os oedd na unrhyw marc cwestiwn gen i, mi fyddwn ni'n ceisio edrych ar o leia, ac yn gweddio drosynt fel rhai di-gred. Ond oedd hyd yn oed y feddylfryd yn rhywbeth estron. Ac rhain yn aml iawn yn bobl oedd yn ymfalchio nad oedden nhw'n bobl beirniadol iawn. Oedd rhain yn hoffi cael yr enw o fod yn garedig, yn raslon, ac peidio fod yn galed nac yn feirniadol ar neb. Ac yn dweud bod yn feirniadol ar bobl yn anghywir ac yn dyfyniad nodau ac yn y blaen. O'n i wastad yn rhyfeddu ar hyn a gweld y rhagryth yr oedden nhw yn fwy na pharod i feirniadu fi ac eraill yn llym llawn atgasau, llawn casineb, ac yn feirniadol, ac eto roedden nhw'n dweud oeddech chi ddim fod yn feirniadol. Yn gyhyddo fi o fod yn feirniadol, tra roedden nhw'n beirniadu fi yn fod yn feirniadol, os chi'n deall beth dwi'n dweud. Dwi ddim yn gwneud synwyr nag yw e. Yn aml iawn, oedd yr atgasedd yn gallu bod yn ffyrnig, ac yn parhau fod gyda'r rhai. Pobl sy'n fodlon derbyn pawb a phopeth,
ar wahân i'r sawl sy'n sefyll drost y gwirionedd. Trystwch y mater nid beirniadol ydyn ni mwyn fod yn gas neu bod yn feirniadol, ond pan ni'n sefyll ac yn dod â marc cwestiwn, mae efallai yn fwy o arwydd o gariad ac o thrigaredd ac o dosturi. Os fi yna unrhyw un sydd yn dangos cariad, rheini yw'r rhai sydd yn dod â marc cwestiwn dros broffes rhai. Chos allwch chi ddychmygu unrhyw beth gwaith, na rhywun yn byw bywyd cyfan gyda rhyw broffes wag, a neb wedi dweud wrthyn nhw. A neb wedi angen gair wrthyn nhw. Ac maen nhw wedi mynd trwy'r broses, wedi mynd trwy'r coleg, trwy'r ysgol trwy'r coleg, wedi wneud rhyw fath o safiad, rhyw fath. Ac wedyn wedi setlo mewn rhyw gapel efallai efengyledd, ac yna'n tyfu, cael plant, a nhw'n tyfu fyny, a falle nhw'n neud proffes, neu ddim yn neud proffes, felly siwr o fod erbyn y dyddiau hyn, ond os maen nhw'n cael bod yn fydol a cael wneud popeth mae'r byd yn ei wneud, gan amla fydd y plant yna'n neud proffes hefyd. Dyna beth chi'n ffeindio fel arfer, fe fydd rheini neud proffes, ac efallai mynd i'r weinidogaeth hefyd, os maen nhw'n ffansio gwneud hynny, ac chi'n cael cenhedlaeth ar ôl cenhedlaeth. Ac yna'n gwynebu colledigaeth tragwyddol. Pwy yw'r un creulon? Gai fentro ofyn. Na fydden ni yn cael gweld yn glir a gwneud yn siŵr. Ble ydyn ni yn sefyll? Dyma oedd yn y darn yma cyfle olaf Iesu Grist cyn ei groeshoeliad i rybuddio ei ddisgyblion i beidio bod fel Judas. Dyma oedd y cyfle olaf, yr oedd ar fi'n cael ei ladd, ac mi fydde fe felly gyda'i ddisgyblion, ac cyfle i ddweud wrth yr 11 arall, peidiwch a bod fel Judas. Peidiwch. Yr oedd yn delio gyda'r rhai, oedd yn agos ato. Wedi rhodio gydag wedi bod yn ddisgyblion iddo fe. Ac felly mae'n rhoi cyfle iddyn nhw'n dweud, peidiwch a bod yn rhai a phroffes wag. Felly mae'n gyfle i ddweud wrthyn nhw, ond hefyd wrth eraill dros y canrifoedd. Rhai sydd yn honni bod yn un o ddilynwyr Iesu Grist. Hynny yw proffeswyr. Rhai sydd yn proffesu dilyn Iesu Grist. Beth ni'n gofyn am yw gras i chwilio ein heneidiau i weld ble y safon ni. Dyna beth ni'n gweddio amdano, a byddwn ni'n cael y gras i wneud hynny, a'r gras i bregethu hynny. Mae wastad yn anodd, achos diwedd yn sicr ddim yn ffordd i fod y pregethwr fwyaf poblogaidd ar y ddaear, pan i chi yn dod a marc cwestiwn dros yr ychydig sydd yn gwneud proffes. Mae'n ddigon anodd cael neb i ddod mewn i'r oedfa, heb sôn am bod yn ofalus i beidio upsetio'r rhai sydd yma'n barod. Ac felly dyna'r peryg ar gapeli efengyledd heddi, mae yna rhyw fath o bwysau anferthol yn nhw. Peidiwch a dychryn yr rhai sy'n dychu, achos does dim llawer yn dod, a fydden nhw ddim eisiau dod i'ch oedfaon chi, a fydden nhw ddim eisiau gwrando dim mwy, achos mae'n codi ofn arnyn nhw, dyn nhw ddim yn licio beth i chi'n ei ddweud. Ac felly mae'n costio i wneud hynny, heb sôn am ffordd mae'r un drwg yn dod ar y cynmosod ar ôl hefyd. Felly mae'n rhaid i ni ofyn am ras i chwilio'n heneidiau. Wel, yn gyntaf hoffwn ni edrych ar yr adnodau yma fel Crist y winwydden, yna hoffwn ni edrych ar frigau ffig a brigau ffrwythlon. Wel, yn gyntaf, Crist yn winwydden, adnod gyntaf Myfi yw'r wir winwydden, am tad yw'r llyfurwr. Mae Iesu Grist yn aml yn cyfeirio at yr hyn oedd yn gyfarwydd i bobl o'i cwmpas nhw, mwyn egluro mater yn haws, rhyw ddarlun, rhyw wrthrych, ac felly yn cyfeirio at hynny mwyn dod â rhyw neges allan. Ac efallai fod e wedi gweld y planhigyn yma ger llaw, neu falle gallu dadle yn ystod yr swper olaf, yr oedd yn adeg y Pasg, ac efallai pan yn ymgynnull y gwmpas y swper olaf, yno ar y bwrdd bydde yna gig oen, bydde yna fara, ac mi fydde ffrwyth y winwydden yno y grawnwyn, ac yr oedd angen i'r disgyblion ddysgu o'r symbolau yr oedd arwydd y cad i'r swper olaf hefyd, i ni'n gyfarwydd â hynny, ond hefyd, bob un achlysur allech chi ddweud, mi roedd rhain yn rhyw fath o hwb i'r disgyblion i sylweddoli bod na wers yna,
I weld beth oedd y pethau yma ni cynrychioli. Yr oedd Ioan Fedyddiwr eisoes wedi disgrifio Iesu Grist, Ioan y benod gyntaf, adnod 36, a chan edrych ar yr Iesu yn rhodio, fe ddywedodd, wele oen Duw. Ac beth oedd ar y ford? Cig oen. Beth oedd nhw'n dathlu? Y Pasg. Beth laddon nhw amser y Pasg? Oen. Bita'r cig, y gwaed ar y drws. Yr oedd hwn i gyd yn rhyw symbolaeth iddyn nhw. Nawr y swper olaf, Iesu Grist yw y Pasg. Fe yw y Pasg, fe yw yr oen Duw. Ac oedd Ioan Fedyddiwr wedi pwyntio, a byddwch chi'n gobeithio, byddwch chi. A oedd y disgyblion wedi deall wrth weld y swper olaf, yr oedd na gig oen, yr oedd y grawnwyn yno, yr oedd y symbolau yma fel corff a gwaed Iesu Grist. A nawr mae Iesu Grist yn dysgu'r gwers arall iddynt. Myfi yw'r winwydden, am tad yw'r llyfurwr. Yno o'i blaenau yr oedd ffrwyth y planhigyn, y winwydden, ac yna roedd na wers bwysig iddyn nhw. Lle chi ddychmygu'r disgyblion yno, a mi roedd Iesu Grist yn gwybod yr oedd yr awr ar fi'n dod, ac felly yn dweud wrthyn nhw, edrychwch, fi yw y wir winwydden. Chi'n edrych ar y winwydden fan hyn, ond fi yw'r un iawn. Iesu Grist oedd yr un go iawn. Ef oedd yr hyn y cynrychiolodd y winwydden. Planhigyn, digon dinod, allech chi bron iawn a dadle, yn math o planhigyn oedd e, dim llawer i edrych arno. Planhigyn, byddech chi ddim yn meddwl, wel dyna planhigyn pert ar wahân i'r ffrwyth. Ond yr oedd y planhigyn yma yn cynhyrchu ffrwythau ysblenydd. Ond nid felly gwelir Iesu gan y byd yn un gwrthodedig, llawn dioddef, unigrwydd, ei eni i dyloti, ond yna, y genedigaeth, y tlodi, y gwrthodiad gan ddynol rhyw, y dioddef, y croeshoelio, hynny i gyd, o'r hyn y gynhyrchodd e. Dyna chi ddarlun rhyfeddol, ohono ef y daw yr holl ffrwythau'r planhigyn yma. Gallwch chi ddychmygu y gwledydd yn chi wedi bod mewn llefydd lle chi'n gweld y planhigyn, y winwydden, ond y grawnwyn yn tyfu. Y porffor a'r gwyrdd, a chi'n gweld nhw, efallai bod rwy'n newydd dyfrio nhw efallai, a chi'n gweld nhw'n sgleinio yn yr haul, ac yna wrth pigo nhw a'i bwyta nhw, pa mor ffres yw e, a mae'r sydd yn llifo allan ohonynt, ac mae e'n flasus tu hwnt. Dim syndod bod y darlun yma'n cael ei ddefnyddio o Iesu Grist fel y gwir winwydden. Ohono ef y daw'r ffrwythau mwyaf rhyfeddol bywyd. Trefnodd y llafurwr y tir ei dadnefol y byddai'r Iesu yn cael ei blannu yn y tir. Anfonwyd i'r byd yma, ni newydd gofio amser y dolyg a gen i Iesu Grist. Fe ddath e a gafodd ei blannu fel gafodd ei osod. Fe ddath e i'r ddeiar yma, anfonwyd gan y tad. Ac fel y grawnwyn, nid oes gobaith gweld y ffrwyth yn tyfu, ond i bai am y planhigyn, rhaid cael y planhigyn. Dyma yw holl arwydd y cad y dolyg. Rhaid i'r Iesu fod wedi dod. Rhaid iddo fod wedi cael ei blannu. Rhaid fod na planhigyn. Rhaid fod na wreiddiau. Heb Iesu Grist does dim byd. Chi dychmygu ambell i oedfa ar y sul heddi. Ac efallai nad ydynt wedi enwi Iesu Grist o gwbl. Tybiwn ni bod hwnna'n bosibilrwydd real iawn. Ac os wedi enwi fe, siwr o fod dim ond fel esiampl. Dim fel yr unig gobaith sydd. Heb i hwn ddod a cael ei blannu y planhigyn rhyfeddol yma. Ohono ef y daw pob daioni, pob bywyd, fe yw ffynhonnell pob bywyd, yng Nghrist gwelir pob gras yn ei berffeithrwydd, gwelir trigaredd perffaith yn Iesu Grist yn y ffaith oedd y ddod a fod yn fodlon cael ei blannu yn y tir. Daeth i fyd y fyddai'n wrthod, ac eto mae dal wedi dod, fe oedd yn gwybod sut ymateb fydd ymhlith pobl ar y ddeiar, fyddai'n gwybod fydd yn cael ei wrthod, byddai'n gwybod fydd yn cael ei groeshoelio, ond fe nath e barhau ddod. Fe drigodd ar y ddeiar yn gwneithio'r daioni ei holl fywyd mwyn eraill. Ond ei brif bwrpas oedd i achub dyn mewn cyflwr trienus, yn marw am ein camweddau ni. Dyna oedd ein problem ni, ein pechodau wedi peri ein bod ni'n farw.
heb unrhyw obaith yn y byd. Ond dyna beth nath hwn wneud. Fe ddath ei roi gobaith i ddyn, cyflawnodd holl ofynion y tad, fe ddath ei i'r ddaear hon, a dyma'r ffrwyth, dyma'r rhyfeddod y planhigyn yma, fe gynhyrchodd yr cyfan oedd ei angen. Fe gadwodd yr gyfraith, fe gymerodd yr gosb ar y groes am eich pechodau chi a fi, gwnaeth bopeth angen reidiol ar gyfer achubiaeth. Does dim un mater wedi esgeluso, does dim un rhan wedi i adael allan, mae cyfan wedi ei wneud, ohono fe ddaw pob peth, pob bendith, mae mor felys. Wrth feddwl am ei mabwysiad, mae llawer gwell na blasu o ffrwyth y winwydden. Pan i chi'n meddwl am y profiad hynny, pan i chi'n cael blas y grawnwyn, grawnwyn gore, dwedwch, ar yr adeg gorau o'r flwyddyn. Dychmygwch y blas chi'n cael. Ond mae'r blas mae'r Cristion yn ei gael pan mae'n dod i gredu. Ac yna ymhen blynyddoedd pan mae'n myfyrio dros y pethau hyn. Trwy gydol oes, pan mae'n meddwl am ei fabwysiad y mae hwn yn dod yn llifo o Iesu Grist. Mae'r maith yn dod o Iesu Grist. Pan i chi'n meddwl pa mor felys yw mabwysiad, fy mod i nawr yn blentyn i Dduw, yn blentyn iddo fe, fy mod i'n rhan o'i deyrnas fy mod i'n etifedd i'w deyrnas hefyd Dwi'n cael yr holl bendithion oherwydd fy mod i'n blentyn iddo fe. Dyna i chi un o'r bendithion mwyaf rhyfeddol, o feddwl am fywyd trygwyddol, pan i chi'n meddwl pa mor felys, pa mor blasus yw bywyd trygwyddol, fe ddaw a chysur, a mwynhad, fe ddaw a heddwch a llawenydd, pan i chi'n deffro yn y bore, pan i chi'n gwybod y mae eich enaid yn ddiogel yng Nghrist, a fod ganddoch chi fywyd trygwyddol. Dyna chi flas mae'n rhoid i chi pan i falle'n gwynebu treialon ac anhawsterau bywyd, ond i chi'n eistedd ac yn meddwl am eiliad, mae gen i fywyd trygwyddol. Sut mae hynny'n bosib? Mae yng Nghrist. Sut yw ti'n gallu dweud? Mae Iesu Grist wedi dweud wrthai, dwi'n un o'i blantau, mae fe wedi mabwysiadu fi, dwi'n un o'i deulu fe, un o'i deyrnas yr wyf yn eiddod fe, mae wedi marw drostai, mae wedi rhoi ei holl fendithion tuag atai. Dyna i chi ffrwythau rhyfeddol. Yr hyn sydd yn ei wneud yn fwy rhyfeddol, heb y bywyd sydd yn dod ohono, nid oes modd elwa o unrhyw ffynhonnell arall. Does dim ffynhonnell arall i gael. Does dim modd cael y fendith hon o unrhyw le arall. Allwch chi ddychmygu'r byd yn dweud, wel, mae yna ffrwyth eraill allwch chi flasu ohono sydd yn rhy mor flelus a rhy mor flasus. Wel, ond dydyn nhw ddim yn rhoi y bendithion y mae'r un yma'n rhoi. Does dim un planhigyn arall, does dim un person arall wedi dod, does dim un crefydd arall yn gallu dod a rhoi y bendithion y mae hwn yn ei roi i chi. Fe yw'r unig ffordd. Ac felly mae ymwneud y planhigyn hwn y wir winwydden. Goriwch pob un planhigyn arall. Yr unig modd i dderbyn bywyd yw ymgymeryd o hwn. Wel, hoffwn i edrych yn sydyn ar frigau ffug cyn gorffen gyda brigau ffrwythlon. Mae yna rybydd yma. Ar ail adnod, pob cangen yno fi heb ddwy'n ffrwyth, y mae fe yn ei thynnu ymaith. A phob un a ddygo ffrwyth y mae yn ei glanhau fel y dygo fwy o ffrwyth. Ond y darn cyntaf yna, pob cangen yno fi heb ddwy'n ffrwyth y mae fe yn ei thynnu ymaith. Dyna i chi rybydd. Nawr prif bwrpas y darlun yma yw pwysleisio'r neges mae Iesu Grist yw popeth. Ohono ef y daw popeth. Os yw eich tystioledd chi, os nad yw yn Grist ganolog, yna dydych chi ddim ymhlith rhain. Chi ymhlith yr rhai sydd yn frigau ffug. Neges hefyd, un o'r negesau yn bwysica'r neges hon yw y ffaith bod modd i'w rai wneud proffes, a honno'n wag ac yn ffug. Chi'n gallu dweud, os mae proffes wag a proffes ffug sydd gyda chi, fe allwch chi ofyn i Dduw i ddangos i chi ai proffes wag sydd gen i, ai un ffug. Beth yw eich cyflwr chi nawr, allwch chi ddweud? I chi chwilota eich enaid eich hunan i weld pa mor bwysig yw Iesu Grist i chi. A pa mor bwysig yw eich undod ag ef, eich bod yn rhan ohono fe. Y darlun fan hyn o'r brigau yn dod o'r planhigyn. Nawr, dydw i ddim yn un sydd yn feistr ar y byd gwyddonol na planhigion o unrhyw fath, ond mae yn ddirgelwch yn diwe sut ych chi'n gallu edrych ar planhigion
Ac yna o ryw goeden, falle goeden y fale, mae yna frigau ac yna fe ddaw yr ffrwyth ymhen ychydig. Ac mae'n rhyfeddol sut mae hyn yn digwydd. Mae'n dod o'r ddaear, mae'r gwreiddiau mynd lawr i'r ddaear ac yn signo o'r ddaear ac yn cael y maith o'r pridd ac yn cael yr dŵr o'r pridd ac yn signo i fyny'r coeden ac yna allan i'r brigau ac yna chi'n gweld bod yna iechyd yno pan mae'r afalau'n ymddangos neu pa bynnag ffrwyth yw e. Ac yn fan hyn y winwydden pan chi'n gweld bod y planhigyn yn y ddaear a mae'r gwreiddiau yno ac mae'r maith yn dod i fyny ac sut mae'n teithio trwy'r planhigyn, dwi ddim yn deall. Mae'n rhyfedd, mae'n anodd i ni ddeall y peth, ond eto mae'n un o'r rhyfeddodau y byd o'r greadigaeth. Sut mae'r maith yna yn teithio ar hyd y brigau, ac chi'n gwybod bod yn iach pan mae'r ffrwythau'n dechrau ymddangos, a mae yna rhywbeth cyffroes am y peth. Dydyn ni ddim wedi cael y profiad o tyfu llawer yn ein gerddi ni dros y blynyddoedd, hoffen ni beth awn ni'n gallu wneud, dim llawer o ddawn yn y maes yna, ond falle rhyw ddydd falle fydd hynny'n bosib. Ond dwi'n gwybod un peth, pan i ni yn gweld pethau'n tyfu, mae yna rhyw gyffron yn does. Chi'n gweld y ffrwyth yn ymddangos. A bob tro, mae sut mae hwnna wedi digwydd? Ac mae'r afal neu'r grawnwyn neu beth bynnag yw yn dod. Ac yma yw'r darlun, mae'r brigau yn gysylltiedig â'r planhigyn. Ac os ydynt wedi cysylltu â'r planhigyn, yr winwydden yn y darlun yma, yna fe ddaw y bywyd rhywsut yn llifo o'r gwreiddiau i fyny'r planhigyn, lawr y brigau ac yn cynhyrchu ffrwythau. Mae'n ddarlun hyfryd. Ond y darlun yma yw o frigau nad ydyn yn cynhyrchu ffrwyth. Ond maen nhw'n agos at y winwydden. Ac mae'r brigau'n edrych fel y brigau sydd yn ffrwythlon. Y darlun yw un o proffeswyr ffug. Rhai sydd yn rhodio yn agos at Grist. Y rhai crefyddol. Ni ddim yn sôn am y rhai sydd ddim yn rhodio yn agos. Mae hwnna'n ddigon amlwg. Dyw'r rheini ddim yn Gristnogion. Os oes rhywun yn gallu dweud, dwi'n gallu byw fel Cristion hefyd i'r cwrdd, hefyd i gapel, mae rhaid rhoi marc cwestiwn anferthol arnyn nhw, achos ych chi'n meddwl, i chi'n honni fod yn gredinwyr ac yn un sydd yn ymddiried yn Iesu Grist, ac i chi ddim am wrando arno fe, ac yn yr oes yma mi fydden nhw'n cyfynhau hun yn drew am yr we, am y llyfrau, a does hyn a llall. Nawr, fi'n gwybod, mae yna gapeli, mae yna bobl yn byw mewn rhannau'r wlad, falle bod 2, 3, 4 awr o daith i fynd i gyrraedd capel. Wel, y cyngor cyntaf ydyn nhw'n dweud beth am symud. Os dim modd symud, os does dim modd symud oherwydd iechyd ac oedran, yna fyddech chi yn manteisio. Ac yna fyddech chi'n dweud, byddech chi gallu nabod rheini, byddech chi'n dweud, na, mae'ch awydd chi yn dyheu am cael cymdeithas gyda'r saint, cael eich bwydo. Mae cael eich amddifadu o fwyd ysbrydol yn niweidiol tu hwnt. Mae colli un oedfa yn niweidiol tu hwnt. Os golla un pryd o fwyd, fe fyddai'n gwanhau. Os golla i 2 pryd o fwyd, fyddai'n gwanhau. Ond os yw e'n dod yn rhywbeth naturiol yn dweud, mae yna rhywbeth rhyfedd iawn. Felly mae yna marc cwestiwn fyna. A ydych chi'n un o'r brigau? Achos mae'r rhai sydd yn dwy'n ffrwyth yn dyheu am cael mwy a mwy o'r bwyd yma, a'r maith yma. Ac o ble maen nhw'n cael e? O Grist. Maen nhw am glywed am Iesu Grist, ac maen nhw'n bwydo arno fe, maen nhw'n yfed ohono fe, maen nhw'n bwyto ohono fe, maen nhw'n cael eu holl nerth o Iesu Grist. Dyn nhw ddim yn gallu cael digon ohono fe. Pan maen nhw'n cael cymdeithas ar saint, maen nhw'n bwydo ar Grist, maen nhw'n bwydo o'r saint. Dyna chi ddarlun o proffeswyr ffug. Mae'r rhain yn gallu rhodio'n agos, felly mae'r lleill sydd ddim eisiau dod yn agos i'r lle. Chi bron iawn ar wahan i amgylchiadau eithriadol yn gallu dweud, wel, dwi ddim yn credu bod chi ymhlith y saint. Ond i ni'n sôn amdanyn nhw, i ni'n sôn am yr rhai fel disgyblion ar Iesu, fel Judas. Y rhai sydd yn dilyn Iesu Grist ac yn siarad gyda fe o dro i dro, ac yn ymwneud ag mae'n anhygoel. Aelodau o'r eglwys efallai. Fe all rhain fod yn arweinwyr yn yr eglwys. Fe all rhain hyd yn oed fod yn bregethwyr. Fe all rhain fod yn pregethu ac fod yn frigau ffug. Yn athrawon ysgol Sul, sawl athro ysgol Sul fydd yn cael ei gondemnio i dragwyddoldeb?
Sawl pregethwr efengylydd? Mae e'n frawychus i bregethu'r peth. Mae rhaid i ni fan hyn sydd yn dweud y geiriau yma. Chwilio, credwch i fi, chwilio'r enaid cyn pregethu, tra'n pregethu ac ar ôl pregethu. Ar bwy ydyn ni'n pwyso? Ar bwy ydy'r bywyd yma'n dod? A ydyn ni'n frigau ffug? Falle bod rhain yn siarad am yr Iesu am ei foesau. Rhain honni yn rhan ohono gan bod nhw wedi cael ei bedyddio. O, mae hwn yn broblem yn diwe. Mae yna rhywbeth hyfryd sydd yn iawn am fedydd. O, mae yna rhywbeth am fedydd ond does na bod yna bobl yn gallu pwyso ar hwnna. Mae rhain dweud ges i fy medyddio'n fabi. A dwi'n pwyso ar y ffaith na. Eraill, efallai, y rai fel oedolion. Erioed wedi dod i gredu. Na gwneud proffes iawn, ond y capel yn fodlon iddyn nhw cael ei bedyddio. A maen nhw'n cael ei bedyddio. A maen nhw'n pwyso ar y ffaith. Dwi'n wedi cael fy medyddio. Dwi'n aelod. Dwi'n mynd i'r capel. Ac felly yn meddwl eu bod nhw ymhlith y ffrwythlon. Maen nhw'n credu bod nhw'n rhan o'r winwydden. Eraill, oherwydd y cymundeb yn cymryd cymyn. Rhaid fy mod i'n aelod yn rhan o'r winwydden. Mae rhaid bod y planhigyn yma sydd yn y ddaear a'r brigau. A maen nhw'n dweud, rhaid fy mod i'n rhan o'r brigau yma, o'r planhigyn. Dwi wedi cael fy medyddio, dwi'n aelod, dwi'n cymryd cymundeb, dwi'n dod i'r cwrdd gweddi hyd yn oed. Dwi'n dod i'r cwrdd ar y sul. Ond y broblem yw, y darlun fan hyn yw, dydyn nhw ddim yn gysylltiedig â'r planhigyn. Gyda Iesu Grist. Dydy'r maith, dydy'r bywyd ddim yn llifo lan y planhigyn atyn nhw. Dydyn nhw ddim yn rhan ohono fe. Mae yna broblem. Ond sut i ni'n gwybod nad ydynt yn frigau ffrwythlon? Wel, mae'n ddigon hawdd. Dwi ddim yn arddwr. Llai ddweud hyn wrthoch chi. Os nad oes na falen dod o'r goeden, mi'n gwybod falle chi'n gallu cael tymhorau, os nad yn dod ar ôl y ail neu'r drydedd flwyddyn, mi'n gwybod problem da chi. Does dim y falen dod, siwr o fod. Dwi ddim yn cymryd lot o allu i weld os nad oes ffrwyth yn dod. Bod na broblem, o leia mae na broblem. O leia, fe ddylai'r clychau dechrau fod yn canu. Mae yna broblem. Does dim ffrwyth wedi dod. Dyna'r darlun fan hyn. Does dim ffrwyth. Falle bod chi'n gweld rhyw fath o ffrwyth. Bod chi'n meddwl, ydy'n edrych fel ffrwyth? Achos dyna'r broblem fan hyn. Mae'r brigau yn edrych fel unrhyw frigyn. O bell, efallai. Ac i chi'n gweld, wel, mae'n edrych fel Cristion. Mae'n dod i'r cwrdd, mae'n mynychu, mae'n un allan, mae'n dweud y pethau iawn. Falle bod yna ffrwyth, ond a'r ffrwyth y mae'r ysgrythyr yn ei ddisgrifio. Falle bod nhw'n selog. A dyma'r broblem yn aml, pan ych chi'n gweld sel y mywyd rhywun crefyddol. Mae rhywun yn gallu cael ei twyllo a meddwl, mae rhaid bod rhain yn iawn. Maen nhw'n llawn sel, maen nhw'n mor selog, maen nhw'n mor frwdfrydig, maen nhw'n enwi Iesu Grist trwy'r amser, maen nhw'n chwifio breichau dros yr awyr i gyd, a maen nhw'n llawn cariad yn ôl pob sôn. Dwi'n licio pobl sydd yn beirniadu ac yn cwestiynu, ac felly maen nhw'n cysau nhw. O, maen nhw'n llawn cariad, a gan bod nhw'n neud proffes, bod yna ryw brofiad bod nhw wedi cael, i ni gyd yn meddwl, mae'r rhaid ei bod nhw o'r winwydden hon. Mae'r rhaid bod nhw'n aelodau o Grist. Ond y cwestiwn fan hyn yw, a ydyn nhw? A ydyn nhw? Yn aml iawn, i chi'n gweld balchder yn yr hyn y maent yn ei wneud. Y mae hwnna'n rhyw arwydd dda, mae nid brigyn iach yw hon. Os oes na falchder yna. Pob cangen yno fi heb ddwy'n ffrwyth, mae fe yn ei thynnu ymaith, mae'r tad yn ei thynnu ymaith. Mae e'n cael gwared ag ac yn ei roed ar y pentwr i'w losgi i wared amdano. Dyna'r darlun, mae e'n tynnu nhw ffwrdd os nad oes ffrwyth. Trwy ei ffrwyth yr adnabyddwch hwy. Fe ddaw yn amlwg. Pan daw erledigaeth efallai, mae'n amlygu yn fwy eglur nad oes gwir ffrwyth yno. Efallai dyna beth yw e. Pan yn colli ffrindiau, dyna
yn aml iawn sydd yn costio pan yn colli ffrindiau ac unigrwydd o fewn y capel neu tu fas i'r capel, sy'n os pa un yw mae yna unigrwydd o fewn a thu allan i'r capel. I rai, mae'n dod yn amlwg pan welir gorbwyslais ar amrywiol egwyddorion. Chi'n gweld ydyn nhw ddim wedi deall yr efengil, ac maen nhw'n gorbwysleisio rhyw agwedd, ac mae hynny'n dod yn bopeth iddyn nhw. Bod rhai ni gyd yn rhod yn agos ato, nid ydynt ohono. Dyna chi ddarlun trienus, fe ddaw y tad a'i tynnu ymaith. Mae angen i ni i ofyn i Dduw, i ddangos i ni ble ydyn ni'n sefyll. Ac a yw y ffrwyth, y disgwylir, y ffrwyth mae'r arglwydd yn ei ddisgwyl i weld yn omni. Fan hyn, y darlun yw bod yna frigau ac nad ydynt yn dwyn ffrwyth. Ac felly mae'r tad yn dod ac yn casglu'r brigau ac yn ei gwared yn nhw, yn ei taflu nhw i ffordd. Wel, i orffen yn drydydd, beth am y brigau ffrwythlon, mae'r ail adnod yr rhan olaf, a phob un a ddygo ffrwyth, mae fe yn ei glanhau fel y dygo fwy o ffrwyth. Dyna chi wahaniaeth. Mae'r haen yn gysylltiedig ar winwydden, y gwir winwydden. Mae'r haen yn gysylltiedig â Iesu Grist, ei hun. Bod yna undod ddirgel rhyfeddol yma, rywsut fel y planhigyn ac yna'r brigau ac yna'r ffrwyth yma. Mae'n rhesymegol, ond diwech chi'n dychmygu'r gwreiddiau, y planhigyn, y brigau, y ffrwythau. A dyna beth chi'n gweld pan mae rhywun yn dod yn Gristion. Chi'n gweld maen nhw'n gysylltiedig rywsut a Iesu Grist. Sut ni'n gallu esbonio hynny? Mae'n ddirgelwch, mae'n ryfeddod. Pan yn gweld y cysylltiad rhwng y brigau a'r planhigyn, a'r modd y mae'r bywyd yn mynd o un i'r llall. I chi'n gwybod bod y maith yn llifo, pan mae'r undod rhyfeddol yma sydd yn cynhyrchu'r bywyd yma, mae'n datblygu ffrwyth. Ond y sawl sydd yn honni bod yn wir blant yr arglwydd, y mae'r rhain, trwy brofiad, trwy ras, wedi ei huno. Mae'r ysbryd glân wedi bod ar waith. Ac yna wrth iddo fe blannu'r bywyd yn omni, sut mae'r darlun yn dod i chi'n rhan o Iesu Grist. Mae'n amhosib i ni ddweud mewn geiriau, ond o fewn profiad. A pan ni'n darllen adnodau fel rhain, i chi'n gallu gweld, mae'n ein gwbl synwyr, rhywsut neu gilydd, pan yn cael y profiad na o'r llygaid wedi hagor, ac i chi'n gweld eich pechod, ac yna chi'n clywed am yr waredigedd sydd yn Iesu Grist, ac mae pregethwr yn pwynto at y groes, ac yn dweud, dyma'r ffordd i dderbyn iachawdwriaeth, ac i chi'n dod, mae yna rhywbeth yn digwydd. I chi'n gwybod bod yr bywyd wedi blannu na eisoes, ond mae yna rhywbeth yn digwydd, a mae yna wyrth yn digwydd, ac mae yna undod yn dod. I chi'n wedi'ch huno, i chi wedi'ch asio ar arglwydd Iesu Grist. Ac nawr mae'r bywyd yn llifo o Iesu Grist i chi. I chi'n rhan ohono fe. Fe yw'r pen, ni yw'r corff. Fe yw popeth i ni. Ac felly mae'r bywyd yma'n llifo trwyddo fe i ni. I ni'n cael pob bywyd. Mae ffynhonnell pob bywyd ysbrydol yn dod o Iesu Grist. Trwy ffydd, allan ni ddweud mae'n digwydd, ond fe sy'n rhoi y ffydd i ni yn y lle cyntaf, wrth ddod, fe sydd yn ein harwen ni, wrth i ni blygu ger ei fronau, fe sydd yn peri ni edifarhau, wrth i ni gyffesu o'i flaenau a pledio am faddeuant, mae e'n rhoi ffydd i ni, mae'n tywall i waed droso ni, ac mae'n ein golchi ni'n lan, ac rhywsut neu gilydd, mae'n ein huno ni a Iesu Grist. Ac mae'r bywyd ysbrydol yma yn llifo nawr, ac llifo a wnau. Fe fydd yn llifo am dragwyddoldeb. Does dim byd yn mynd i ddigwydd fydd yn rhwystro hwn. Os wedi dod yn rhan o'r winwydden hon, yna fyddwn ni yn rhan ohono, fyddwn ni'n frigau ohono am byth. Does dim byd. Sneb yn mynd i allu dod a torri'r brigyn i ffwrdd. Mae'n amhosibl. Yn y darlun yma, mae'r planhigyn yma mor gryf i chi'n un ohono fe am byth. Dyna i chi wahaniaeth. Pob enaid sydd yn dod yn Gristion yn profi hyn, yn profi'r bywyd yn llifo i'w enaid. Enaid efallai a fi yn gwbl ddifater ynghynt.
Efallai wedi bod yn ceisio, ond efallai wedi bod yn ddifater. Enaid efallai na symudwyd gan unrhyw beth ysbrydol ynghynt, ond nawr mae yna rhywbeth wedi digwydd. Efallai'n digwydd yn ystod oedfa, efallai'n digwydd wrth gerdded adre, efallai'n digwydd wrth noswylio. Mae'r enaid yn drwm ac yn llwythog ac yn flinderog. Ac yna mae'r enaid yn galw allan, ac yma yna wyrth yn digwydd. Ac rhywsut trwy'n erth yr ysbryd glân, mae'r enaid ac mae'r bywyd yn llifo. Mae'r maith yn dod o Iesu Grist. Nawr mae bywyd yno. Nawr mae'n gallu ymateb i'r ysbrydol. Nawr mae'n gallu ymateb i'r efengyl. Pan mae'n clywed am Iesu Grist a'i ddioddefiadau, nawr mae'n llawenhau. Nawr mae'n gallu gwrando i bregeth a peidio diflasu. Mae'n rhyfeddol, dyn nhw. Mae chi gallu gweld y gwahaniaeth. Nawr mae diddordeb gen i. Nawr mae'n bopeth i mi. A bron iawn, nid bod chi'n aros i'r oedfa orffen achos chi wedi cael llon bol ar y pregethwr. Nawr chi'n aros i'r oedfa achos chi eisiau bod yn rhan i ganu clodiad ar Iesu. Mae yna wahaniaeth. I chi ddim yn cwyno bod yn mynd ymlaen, ond nawr chi'n dweud, dwi'n edrych ymlaen i'r oedfa orffen achos nawr allai ganu ei glodiad e. Falle fydd fy hoff emyn yn dod. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy foloes, euogrwydd fel mynyddoedd byd sy'n canu wrth y groes. A chi'n meddwl, dwi'n canu hwnna miloedd o weithiau. A mae pawb yn dweud yn yr emyn ore, yn yr holl fyd. Doeddwn ni ddim yn ei weld e. Ond credwch chi fi, pan ddwch chi gredu, fyddwch chi'n gweld yn yr emyn ore, neu un o'r gorau o leia, fyddwch chi eisiau canu fe. Byddwch chi'n gorfoleddu gan mai hwn, Iesu Grist, yw ei arglwydd, mae'n bopeth iddo. Hwn yw'r un sydd wedi ei fywhau. Hwn yw'r un sydd wedi peri iddo weld pwrpas bywyd mwyn gogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Crist sydd yn peri ni weld hyn a peri ni fyw fel hyn. Doedd dim modd gwneud hyn ynghynt. Ond nawr mae'r gallu yn llifo trwyddo. Mae'r dymuniad yn llifo trwyddo. Yn llifo trwy'r brigau. Dych chi wedi profi hynny? Profi'r maith yma'n dod o Iesu Grist ac yn llifo trwy eich enaid chi. Ac mae'n dod allan fel ffrwythau o'ch gennau chi yn canu ei glodydd, sicrwydd mae ddeiant pechodau. I chi'n gwybod bod chi'n bechadurus, i chi'n gwybod am eich methiannau chi, ac os rwy'n eisiau dod i atgoffa chi o bechodau chi wedi wneud, i chi'n cytuno dyn nhw, ac i chi ddim yn dal di, chi'n dweud dwi'n gwybod mae pechadur yw fy enw ni feddaf enw gwell, ond mae Iesu Grist wedi maddau'r cyfan, mae wedi golchi fy enaid yn llwyr lan, mae wedi rhoi cadwedigaeth tragwyddol i mi, mae wedi rhoi bywyd tragwyddol, rwyf yn fab iddo, ac mae mabwysiad yn rhywbeth sy'n peri'r enaid i lawenhau. Nawr dwi'n aelod o'i deyrnas yn rhan ohonof. Fe yw fy ngwaredwr, fy achubwr, fy mhrynwr. O Iesu Grist, mae'r awydd yn dod i droi o bechod. Mae'n peri ni ein bod yn gallu edifarhau. Dyw hwn ddim yn naturiol i ddyn i edifarhau. Ond nawr mae am edifarhau, fe ddaw'r gallu yma'n llifo i ni. Yr awydd am sancteiddrwydd, mae'r elfen yma yn y darlun yma, yn y ddwy adnod gyntaf, o'r tad yn dod ac yn glanhau. Mae'r elfen yma ein bod ni'n cael ein glanhau yn y lle cyntaf, a mae'r bywyd yn y lle cyntaf, ac mae'n llifo trwyddo ni am byth. Yr awydd am sancteiddrwydd dyddiol, am burdeb glendid, am ddiwioldeb. Nid ydym am fod ymhell ohono. Dydy'r brigau yma ddim eisiau bod ymhell o'r planhigyn, o'r gwreiddyn, achos ohono ef daw pwrpas bywyd. Does dim modd i neb fodoli heb Iesu Grist. Mae'n gwybod hynny, mae'r rhaid i mi fod yn agos iddo. Mae'r brigau yn gwybod, di bwrpas i'w bodoli heb fod yn glwm ar planhigyn, felly mae am fod yno mwyn bwydo hwnnw. Fe wel prawf o'r bywyd yma pan cynhyrchu'r y ffrwythau gweledol. Adnod 16 o'r benod yma, nid chwi am dewisasoch chi, ond mae fi a'ch dewisais chwi, ac a'ch ordeiniais chwi fel yr elech ac y dygech ffrwyth, ac yr arhosau eich ffrwyth.
megis pa beth bynnag a ofynoch gan y tad yn fy enw I, y rhoddo e fe I chwi. Mae rhaid bod ffrwyth. Mae rhaid bod prawf. Lle nad oes ffrwyth, mae yna le I ofni. Mae Paul yn disgrifio'r ffrwyth mewn Galatiad 5:22 ymlaen, eithir ffrwyth yr ysbryd yw. A dyma'r broblem, allan ni ddarllen rhain a gall y byd dweud, mae rhain yn ddigon da. Chi'n meddwl, os nad ydych chi'n mynd i'r gair ac yn edrych I weld diffiniad o'r geiriau yma, mae yna broblem. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, hir ymaros, cymwn ysgarwch, daioni, ffydd, addfwynder, dirwest, yn erbyn y cyfryw, nid oes ddeddf, a'r rhai sydd yn eiddo Crist, a groeshoel iasant y cnawd a'i wyniau a'i chwantau, os byw yr ydym yn yr ysbryd, rhodiwn hefyd yn yr ysbryd. Fe fydd y ffrwythau'r ysbryd i'w weld, ac dyna I chi ddarlun. Na ni'n gweld llawer o'r rhain agyn. Falle trwy ras Duw cawn ni fyw I weld a cael y fraint o weld rhai o'r ffrwythau yma yn lluosogi yn ein gwlad ni unwaith eto. O dychmygwch rhai a oedd yn y tywyllwch yn dod ac yna maes o law I ni'n cael gweld y ffrwythau yn dod. Un arall, clwstwr arall yn dod. Chi wedi gweld y brigau, chi'n gweld clwstwr bach o rawnwyn. A brigyn arall a clwstwr mwy o rawnwyn. A mwy dychmygwch peta ni'n cael dod I gyfnod pan fy'n ar rhai yn dod at y groes ac yn pwyso ar Grist ac yn edif ar rhai ac yn cael y bywyd. Nid proffes, yn eisiau proffes. Mae proffes yn wastraff amser. Dyw proffes ddim yn llesol I neb. Ond I bai bod e'n wir broffes, ond beth ni am gweld yw proffes sydd yn arwain at y ffrwythau yma, bod nhw'n dangos bod nhw'n rhan o'r winwydden, bod nhw'n rhan o Grist, mae Crist yw popeth iddyn nhw, ac yna fe gewn ni weld y ffrwythau yn dod, ac yn gweld prydferthwch. Beth ddyle, dyma'n pwrpas ni yn ein creadigaeth ni, fe'n creuwyd ni I ogoneddu Duw a'i fwynhau ef am byth. Ac felly, os nad yw'r ffrwythau yn adlewyrchu hynny, yna ffrwythau ffug nhw. Ond os yw'r ffrwythau yn gogoneddu Duw, ac bod na fel lystra'n dod ohonynt, bod na fwynhad yn y blasu, yna ma'n ohono fe, Iesu, difyrwch fenaid drud yw edrych ar dy wedd, ac mae llythrenau denw pyr yn fywyd ac yn hedd, a than dy adain dawel byr yr wy'n dymuno byw, heb ymbleseri fyth mewn dim, ond cariad at fy niw. Melysach nag yw'r diliau mel yw munud o'th fwynhau. Ac nid oes gennyf bleser sydd ond hynny yn parhau. O, cai fy llygaid rhag I'm weld pleserau gwag y byd, ac I'm I wyro beth oedd I ar dy lwybrau gwerthfawr drud. Does gennyf ond dy allu mawr yw I'm nerthu fynd ymlaen. Dy iachawdwriaeth yw fy ngrym am conquest I am can. Ond nid yw'n anwyr, does gennyf ond dy allu mawr. Pam? Mae'n dod o'r winwydden, mae'r maith, mae'r bywyd yn dod ohono ef. I'm nerthu fynd ymlaen. Dy iachawdwriaeth yw fy ngrym am conquest I am can. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni'n diolch I ti am yr efengil sanctaidd. I ni'n diolch am y gwir winwydden. Yn diolch am Iesu Grist ei hun. Ac o Dduw, I ni'n gweddio ein bod ni yn rhan o'r planhigyn hwnnw. Ni'n gweddio Dduw ein bod ni yn frigau sydd yn dwy'n ffrwyth sydd yn dy ogoneddu di. Terd gweithio yn ein plith arwain eneidiau a droed y groes. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen trwy ganu'r emyn 108, Iesu, difyrwch fenaid drud yw edrych ar dy wedd. 108 gen I sefyll i'w chanu.
A nawr bydd y dirasu'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.